Саха омуга биһиги өбүгэлэрбит, итэҕэлбит бэлиэтэ диэн баар этэ дуо диэн ыйытыы тула кэпсэтии буолуоҕа. Үрүҥ Айыы Тойон диэн биһиги үрдүк таҥарабытын бу үрдүк таҥарабытын бу Иркутскай генерал-губернаторствобыт сахалар тустарынан сурукка анаан-минээн суруйбуттар эбит. Эптиэ. Ол буол, ол сурукка буоллаҕына бу сурукка сахалар үгэр таҥаралаахтар диэн, ол таҥараларын аата Үрүҥ Айыы Тойон диэн бу анаан-минээн сурукка киллэрэн туохха ураахтааҕы тугар анаан-минээн биэрбиттэр эбит. Ол ити 1600 сыллар ортолоругар бүтүүлэригэр ити сурук киирэн Иркутскай генерал-губернаторствотыгар бэриллибит эбит. Сахалар туһустарына сурук диэн. Ити баар. Онно аатын-суолун кытта уруйан туран эрэн ити таҥарабыт үрдүк айыыбыт аатын чуолкайдаан туран суруйан киллэрбиттэр эбит. Ол иһин оннук сурук баарын истэн билэн бараммын бу миэхэ эмиэ мин аҕам даҕаны ийэм даҕаны Үрүҥ Айыы Тойон диэн кинилэр үҥэллэр хайаан даҕаны. Иин ол өттүн дьэ мин холобур бэйэм дууһабар бэйэм куппар-сүрбэр олох аата сураҕа уларыйбат ол үрдүк үрүҥ үрүҥ Айыы Тойон диэнинэн миэхэ кини өйбөр-санаабар олоро сылдьар. Ити биир. Дьэ, бу былыргы малы-салы, таҥаһы-сабы, былыргы дьиэлэри-уоттары, эргэлэри, киһи уҥуохтарын иҥнэрин, оннооҕор ураһа туостарын иҥнэри кытта, тооромостору кытта көрүүбэр барыта биэс харахтаах харысхал ойуунан ойууланааччылар. Дьэ, ханна да музейга да киириим, ханна даҕаны туох эмэ былыргы оҕонньоттор, эмээхиттэр малларын-салларын да көрүүм, барытыгар хатта эрэ кириэскэ майгынныыр туох эрэ дьикти баар. Эпти ол туһунан мин ол толору аатын ити миэхэ аҕам эппитэ. Бу биэс харахтаах харысхал ойуута диэн. Аны биидьээбэ бу биэс харахтаах харысхал ойуута хантан биһиэхэ кэлэн хаалла диэн. Дьэ, ону буоллаҕына, саамай дьиктитэ христианство иннинэ эптиэ былыргы түүрдэр Тора диэн итэҕэллээхтэр эбит. Тора диэн, туора диэн аҕалыыта, Торо. Онтон буоллаҕына дьиктитэ баар, кини күн итэҕэллээхтэр таҥаралара эбит. Бу күн сырдык итэҕэллээхтэр таҥаралара. Олор үрдээх элбэх омук түүр хаҕана үрдээх элбэх омук холбоһон олтору диэн итэҕэлгэ үҥпүттэр эбит. Онтулара кинилэр сүрүн өйдөбүллэрэ кириэс. Син биир эн хайдах даҕаны бу кириэһи эргит урбат, син биир туора бэлиэтэ тахса турар. Хайдах да гынар кыһан ол аата христианствон бу туора бэлиэтин бастаан кини кириэһи кириэһэ ол эбит. Атын омуктар бары ол иһин дьэ ол Христос төрүү илигинэ Быдан төрүөн быдан иннинэ Торо бэлиэтэ. Онтон сиэттэрэн Христос бу кэнники анаан итини бэлиэр киһи аймах почти барыта кэриэтэ ол бэлиэни күн бэлиэтин ылыммыттар. Ол иһигэр биһи төрөппүт биһи өбүгэлэрбит эмиэ эптиэ. Дьэ туора хотуу, туора бэлиэ. Туора туора били ол иһин ааттыын кытта киирэн хаалбыт. Туора туора Ити кирдик эптиэ. Дьэ ити барыта литератураҕа баар. Үсүтү хасыһан ылан үөрэттэххитинэ ол үөрэ наука балачча үөрэппит итэҕэлэ эбит. Дьэ онтон христианствон ити бэлиэтэ ити туора бэлиэтэ иһин биир. Онон туох даҕаны диэбит иннигэр биһи бэлиэбит барыта барыбыт киэнэ биир төрүттээх. Атааннаһар, арахсар, оннук маннык гынар атын бэлиэлээххит иһин диэн этиһэр охсуһар биир даҕаны төрүөт итиннэ суох. Төрүт ити түөрт уох. Дьэ, ол ону бу биэс харахтаах харысхал ойуута диэн бу былыргы билигин холобур ити кимнэргэ тываларга даҕаны бу бүрээттэргэр даҕаны бу кытайдаргар даҕаны бу бэлиэ сиэн биир ыччат. Ханна да барбат. Кинилэргэ баар. Индия тиийэ баар. Аны Англияҕа, ити Францияҕа, Германияҕа сүрүн Европа сүрүн омуктарыгар тиийэ бараларыгар бу бэлиэ баар. Эпти. Дьэ бу бу би ойуулаатыбыт барыллаан бу ойуу биэс харахтаах харысхал ойуута диэн ити билиҥҥи түүрдэрбит диир омуктарга тош тош карак диэн ааттыыллар онтукаларын тоҕус харах диэн тош карак диэн ити араас ити эҥэрдээҕи омуктарга барыларыгар баар Кинилэр илдьэ сылдьаллар. Ону кэнники сүрүн бэлиэлэрин кинилэр сайданнар Тошкарак диэҥҥэ уларыттылар. Тошкарак диэн. Ол аата тоҕус харахтаах. Ону буола кинилэр билигин бу транскрипциятын буола этэллэр тоҕус бэйэ түүрдэр сүрүн олохпутугар тоҕус улуу хайалар бааллар диэн этэллэр. Ол тоҕус улуу хайаларынан биһиги ааттаатыбыт диэннэр тоҕус харах диэн ааттыыллар кинилэр ол аата. Биһиги буоллаҕына түҥ былыргы омук буоларбыт быһыытынан тош харах диэнинэн бу туох биэс харахпытынан биһиги илдьэ сылдьабыт. Илдьэ кэлбиппит манна ол түмүгэр буоллаҕына биһиги Түҥ былыргы итэҕэлбит бэлиэтин биһиги толору илдьээччибит. Онно алдьаммакка, онно аралдьыйбакка кэлэммит биһи бу ойуубутун илдьэ кэлэммит. Билигин үрүҥ айыыбытыгар биһиги киниэхэ үгэһэччэбит эбитэ. Бу маны буоллаҕына, биир дьиктитэ баар, бу ойуубутун хайа да точкаттан ылан баранан эн кинини эргитэн-эргитэн бардыҥ даҕаны иһин биир хаҕылаабыт точкаҕар кэлэ тураҕын. Эттэ, төрүт уларыйбаккын, кинини эргийэ сылдьаҕын. Ол аата күн эргийэр. Күн эргийэрин курдук бу кини биэс харахтаах харысхал ойуубут эргийэ сылдьар эбитэ. Онон тош харахха буоллаҕына оннук толору эргиэриҥ уустук. Тоҕо диэтэххэ кини ньолбуһах. Бу биһиги курдук күн курдук көмүс көнөтүк төп-төгүрүк ойууга киирбэт. Ол аата бу былыргытынан ыйдьар. Тош хараҕыҥ буоллаҕына бу эргиэрин эргиэр эптэ. Ол гынан баран кини иһинниир, уһуур, кыргыыр. Эттэ. Итиннэ кини эдэр сайдыы бэлиэтэ. Киһи сайдан истэҕэ дии. Эттэ. Аны буола бу иккис суолтата буола. Киһи күн оҕото диэн. Күн оҕото дэнэр. Ол түмүгэр буоллаҕына бу күн бэлиэтэ. Күн бэлиэтэ. Оччоҕуна саамай былыргы ойуубут бу. Саха буоллун даҕаны, хайаан даҕаны бэйэн былыр өбүгэҥ эйиэхэ хаалларбыт аата-уола бу кини ытык айыы буолара барыта иһин биир дьонтон дьоҥҥо биллибэтинэн бара турар эбит. Бара турар. Ону хайдах да мэдьэһэ да кыахпыт суох. Ити. Дьиҥнигинэн Бу улахан иччилэри кытта, иччилэри кытта Үрүҥ Айыы Тойон бу ытык бэлиэтэ син биир бара турар эбит. Били туох бар итэҕэл бүтүннүүтэ Бастан төрүттэрэ итэҕэйбит бу ойуулара бу биэс харахтаах харысхал ойуута. Түҥ былыргы ойуу. Киһи аймах бу таҥараҕа үҥэр буолуоҕуттан ыла киһилии күнү көрөн баран күҥҥэ үҥэр буолуоҕуттан өйдөнүөҕэр дылы эбдиэ кини бу биэс харахтаах харысхал ойууга үҥэн кэлбит. Онтон кэнники Киристиэс кириэһин иннинээҕи кириэстэр бары мантан бараллар. Бары. Дьэ, онтон Христос үөскээн, кини ол аһары күүстээх итэҕэли үөскэтэн, бу атын итэҕэллэри кытта тэҥҥэ алтыһар үрдээх күүстээх киһи аймах бөлөҕүн тэрийэр. Ити кумах куйаардарын эҥиннэрин, тойдору ити Европаларын эҥиннэрин, ити Азия атын да омуктара эҥиннэрэ бары бүүс бүтүннүү Христос кириэһигэр мантан үөскээбит кириэскэ кини туохтан тахсар, үҥэн тахсар этэ. Дьэ, Ол түмүгэр буоллаҕына, сахалар үөр-сүктэр Үрүҥ Айыы Тойоммут ытык бэлиэтэ күн бэлиэтэ уонна киһи бэлиэтэ диэн. Эн буурда гыннаххына иһин биир киһи символа тахсан кэлэ турар. Эпти. Дьиэтиннэ сытар. Биир саамай улахан күүспүт ити буолла. Эпти. Түҥ былыргы итэҕэлгэ биһи үгэс үктээн Аны буоллаҕына биһи Үрүҥ уйуттарбыт. Эргис курдук ийэн ити улахан биллэр сир аайы үрүҥ уйуттар диэн бааллар эбитэ. Балар буолааны дүҥүрдэммэттэр. Эпти. Кинилэр үҥэллэрэ оҕотох үрүҥ күн. Эпти. Ол иһин кинилэр үрүҥ айыыларга бу үрүҥ күҥҥэ үҥэллэрин иһин үрүҥ уйуктар диэн ааттаммыттар эбит, кинилэр бииринэн сүрдээх аҕыйахтар. Сүрдээх аҕыйахтар эбит, тоҕо диэтэххэ, мэнээх киһи бу үрүҥ айыы тойоҥҥо үҥпэт. Онно тиийэр кыаҕа суох. Эптэ, көннөрү киһи. Тоҕо диэтэххэ, кини үрүҥ ойуун быһыытынан буолуохтаах эбит икки атах бүтүннүүтэ ытыктыыр киһитэ. Ол аата үрүҥ айыы тойон кини көмөлөһөөччүтэ орто дойдуга Вилюйскай наместнига кини эттэ. Сүрдээх аҕыйах киһи эбит былыр дэҥ кэриэтэ үрүҥ ойуу тойон ону буоллаҕына мин саныахпар дьээбэтэ баар бэйэтэ талыммат эбит. Бу маны дьоннор бэйэ-бэйэлэрэ уостан уоска бэриллэр сэһэннэринэн, кэпсээннэринэн бу Үрүҥ Айыы Тойону норуот бэйэтэ, омук бэйэтэ анаан-минээн талар эбит. Бу Дарханнааҕар үрдүк сололоох ээ. Дарханыҥ орто дойду киһитэ орто дойду дьонун дьаһайар государство баһылыга буоллаа дии. Сөп. Онтон Үрүҥ Айыы Тойон кини Үрүҥ Айыы Тойонуҥа тахсан кинини кытта сүбэлэһэн кэпсэтэн кини илдьитин бу орто дойду дьонугар тиэрдэр аналлаах буолан хаалар. Алгыс нөҥүө кини хаһан даҕаны кыраабат эттэ. Көннөрү бу ойууттар ойууттар хайдах баҕарар кырыахтарын да сөп кырыыһы ааттаах сүтүк сатыыллар абааһылары кытта алтыһыахтарын сөп тоҕо диэтэххэ кинилэр орто дойду дьонун көмүскүүр аналлаахтар ойууттарын Ол түмүгэр буоллаҕына кини үчүгэйдэри да кытта, куһаҕаннары кытта кэпсэтэн сүрүн сыала дьону-сэргэни харыстыыр, кинилэри быыһыыр аналлаах бу уйуну. Ол түмүгэр дьэ кини сүрдээх дьикти күүстээх. Кини хара да күүһү кытта, үрүҥ да күүһү кытта алтыһар кыахтаах. Дьэ ол гынан баран, Үрүҥ Айыы Тойон бу халлааныгар ыттар кыахтара суох. Бу ким диэн Айыҥа бу Хаҥаластан үрдээ дьикти мэҥиэ булан турар. Кини төгүрүк биир өттө биэс харахтаах харысхал ойуута. Дьэ толкуйдаан көрүҥ эрэ, биир өттө. Аны биир өттө буоллаҕына Христос кириэһэ. Ээ, икки өттө. Иккитэ диэн. Дьэ, ону көрдөрбүтүн кэннэ мин олох туох да наһаа үөрбүтүм олох. Да, сахалар бэйэлэрин көмүскэнэр ыалтан, харыстанар ыалтан бу икки итэҕэлгэ иккиэннэригэр тэҥинэн үҥпүттэр эбит. Доҕор, ол ону булбута наһаа символическай. Ону анаан көрдөрбүтэ. Бу быа ойуу диэн, сөп, быа ойуу диэн эбэтэр буоллаҕына охторуу ойуу диэн бу туой иһити оҥорон бараннар бурдук туойунан быа оҥороллор. Уонна бүүрүгэр бүүрүгүн бөҕөргөтө бүүрүгүн бөҕөргөтө сыбаан биэрэллэр. Халыҥата ону буоллаҕына аны тугунан курдук бу дьиҥинэн бу көнө эпти бурдук бурдук ойуулууллар быа ойуу диэн аатырар оччотугар буоллаҕына саха өйдөбүлүгэр саамай сүрүн өйдөбүлбүт кии олоҕо ыһыллыахтаах. Киһи олоҕо ыһыллыахтаах. Киһи Үрүҥ Айыы Тойон туһунан өйдөбүлэ, Үрүҥ Аар Тойон туһунан өйдөбүлэ хаһан даҕаны ыһыллыахтаах эбит. Хаһан да ыһыллыахтаах. Дьэ, аамай сүрүн өйдөбүлбүт ити. Ол иһин тулатын баайан биһэллэр. Сөп. Ону буоллаҕына дьэ бу туох ханнык да материалынан оҥорон баран тулатын бу маннык көнө тугунан ыыппаттар эбит. Бу иҥнэри ойуунан ыыталлар эбит. Ити ыытар. Тоҕо диэтэххэ бу туой киэргэл киэргэли оҥостуон иннинэ иһити оҥостубута. Аны буоллаҕына холобур ити ураһаҕа тахсаҕына ону көрдөххүнэ доҕоор үүттэ уох элбэх харысхал ойута бүтүнүүтэ. Ол буола тугу дакаастыырый диэ. Ол буоллаҕына ити Ксенофонтов эппитэ адьас оруобуна уот харахха. Аҕыйах тыллаах этии кини ылайаататыгар баар. Ону буолан эппит сахалар моҕол ураһаҕа үҥэр сүктэр дьиэлэрэ диэн. Бу бу этэр. Ол тоҕо бу биэс харахтаах харысхал ойуугун эн бу ураһаҕын бүүс-күнү төгүрүччү эргиттиҥ. Мэнэх дьиэни эргиттиннэр. Уох буол. Ньуучча диэт эн ону үрүҥ айыы тойон бэлиэтин онно туруорбутун уох диэти эпти. Онон саамай кутуҥ-сүрүҥ ытык бэлиэтэ ити сылдьар. Атын уох. Атын ойууну төрүт көрдүү да барбатынар. Ким даҕаны. Эти бу мантан атын маны дьыллар ытыахха сөп. Төһө баҕарар кыраһыабай гыныахха сөп. Эн бэйэҥ кукка-сүргэр бэйэҥ баайгынан-дуолгунан көрөн төһө кыла фантазиялыахха сөп. Хас саха барыта маны кыра кирии-кирэ гына оҥорон даҕаны уонна арыы улахан да оһоҕос гына оҥорон бу моойго кэтэ сылдьар гына эмиэ. Уонна оҕолоргутугар Дьэ, хаамы кэскил онно этэрэн. Оҕолоргутугар кэтэрдим. Эпти. Хаамай мин бу Үрүҥ Айыы Тойон ытык бэлиэтэ диэн бу Бу үҥэ-сүктэ сылдьарбытыгар бу сүрдээх улахан суолталаах эпти. Ону үрүҥ айыы тойон да диэтинэр, үрүҥ аар да тойон диэтинэр ити барыта суолтата биир эпти. Аны буоллаҕына манна эпти эн сыыһа эттиҥ, эн алҕас эттиҥ ин диэн биир да тыл ити икки аакка тахсыахтаах. Эпти. Онон дьиэтиннэ эн хайатын ылынарын ааттыырыҥ эн биир биир таҥараҕыҥ эбит. Эпти. Бу киһи аймах биир сыыһалаах буолан ити алдьархайдаах улахан айдааннар, алдьархайдаах улахан сэриилэр бөҕө, хаан тохтуута бөҕө буолуталаабыта. Таҥара айыыта таҥараны дьэ эһэ ону үҥтүбүт, биһи маны үҥтүбүт. Онтон сылтаан этиһэн охсуһан киһи аймах мөлүйүөнүнэн киһи өлбүтэ. Ол сыыһа өйдөөһүн. Бу таҥара биир турар. Эпти. Ону буола араас сиртэн көрө-көрө араас тылбытынан ылына-ылынабыт, араас өйбүтүнэн ылына-ылынабыт, эйине сыа миэнэ таба да иһии оҕо. Оннук төрүт булуохта. Бары биир таҥараҕа көрбүт. Таҥара биир соҕус. Күн кэриэтэ. Биир күннээхпит. Биир күннээхпит, биир таҥаралаахпыт. Дьэ, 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 дьэ. Оннук ээ. Биир бэлиэлээхпит. Манна күнүүлэһии, оннук манна курдук өйдөбүл диэн төрүт оҕо тэхпиттэн абааһы көрөрүм ити этэ. Адьас оҕо тэхпиттэн ити көрө бу Христос буоллун, Үрүҥ Айыы Тойон буоллун, Үрүҥ Аар Тойон буоллун, бу туох уратылаахтар ити. Кини биирэ, ону күн. Онно. Дьэ, ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги Борис Федоровичтыын атах тэпсэ олорон кэпсэттибит. Уонна бу долгутар, мунаарар хух буолла курдук тус бэйэбэр. Саха бэлиэтэ диэн. Бу биһиги сахалар бэлиэбит. Туохтан да мөккүөр хух. Дьэ онон баҕарабыт бука барыгытыгар саха чиргэл маһыныы кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр, тус олоххутугар дьолу-соргуну, барыта табыллыыны, үөрүүнү, үрдүгүтүттэн үргүөр үргүйбэтин, анныгытыттан аргыар аргыйбатын, ыарыы дьаҥылласпатын, дьол-соргу эрэ тосхойдун диэн. Этэҥҥэ буоллун. Этэҥҥэ буолун, түмүктүөбүт.